Heimir, þetta var langþráður sigurinn í dag. Já, algjörlega. Mér finnst þið duglegir í þessum leik og hérna fyrri hálfleik þá vorum við hérna lentum í vandræði með skyndisóknir þeirra en við vorum samt sem að vera að spila fannst mér vel og sköpuðum góð færi. Skoruðum gott mark og náðum að halda búrunum hinu. Komið á þann tímabund og tímabilin að þetta snýst bara þrjú stig? Já, við þurfum bara að fókusera á að hérna klára okkur af þessu Evrópusæti og það er bara einn leikur í einu og frábært að vinna Grindavík. Grindavík með ríkalega gott lið og hérna virkilega vel spilandi og með hættulega skyndisóknir og heitasta manninn í deildinni í markaskorun, þannig að við erum sáttir við það. Það er Viðars ekki með í dag, af hverju ekki? Hann er meiddur, búin að vera meiddur í náranum og ég reikna með því að hann verið klára á 15. móti Víking Reykjavík. Það er mikil meiðsli að herja á okkur? Já, búin að vera eiginlega lausir við þetta í allt sumar og svo kemur núna svona holskefla, þannig að við þurfum bara að standa þetta á okkur. Sveindrik, er hann ekkert meira með í sumar? Nei, hann verður ekkert meira með í sumar. Hvað kom fyrir hann? Hann er bara meiddur og hérna meiðslin eru þannig að hann getur ekki spila meira í sumar. En maður verið með ykkur næsta sumar? Já, hann er með samning í hérna út þetta tímabil og næsta.